Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahya'ir rasyadi. Bermula segala jenis puja itu milik bagi Allah. Siapa Allah? Al-Badi'i, dia badai. Siapa Allah? Al-Badi' yang menciptakan tanpa misal, tanpa contoh. Al-Hadi lagi yang memberi petunjuk. Ila bayani mahya'ir rasyadi, kepada apa memberi petunjuk? Kepada menerangkan jalan yang benar. Ya, mana cara abuh mana? Aku berkata ataupun berkata oleh aku, alhamdulillahatan huwa sana'u bil kalam 'alal mahmudi bi jamili sifatihi. Bermula alhamdu pada lughah, dianya itu as-sana' bil kalam, dianya itu ya, memuji dengan kalam. 'Alal mahmudi, ke atas siapa memuji? Ke atas al-mahmud, allazi yang dipujikan, bi jamili sifatihi, dengan apa dipujikan? Dengan sekalian kebagusan segala sifat-sifatnya, dengan kebagusan keelokan segala sifat-sifatnya. Yang namanya puji pada lughah. Kayak sana' bil kalam, kayak cekot dengan kalam. Ke atas si Mahmud dengan jamil sifatnya. Bagi contoh, diakun Allah Ta'ala-nya Rahman, Allah Ta'ala-nya Rahim, Allah Ta'ala-nya Maha Qawi, Allah Ta'ala-nya Qahhar. Tidak cekot dengan kalam ataupun tidak cekot dengan lisan, sesuatu yang elok pada sifat Allah Ta'ala ataupun pada sifat apapun. Zaidun jamilun, Zaidun tawilun, Zaidun jawadun, Zaidun karimun. Itu puji pada pada lughah. Tidak cekot dengan kebagusan sifat si Mahmud. Wastilahan fi'lun yumbi'u an ta'zimil mun'imi bisababi in'amihi, dan bermula dianya puji pada istilah itu fi'lun, bukan lagi sana, fi'lun buat, yang memberitahu oleh dianya buat daripada ta'zim si mun'im, dengan sebab in'amnya si mun'im. Tabuh buat yang menunjuki kepada ta'zim zat yang memberi nikmat, itu alhamdu istilahat. Buat dengan buat kita puji Allah Ta'ala kan dengan babah. Itu puji pada istilah, puji pada hakiki. Dengan buat. Ya, pementang buat ni termasuk buatnya buat lisan. Termasuk buatnya buat li. Fi'lun yumbi'u an ta'zimil mun'imi bisababi in'amihi. Allahu Akbar. Masukkan Allahu Akbar. Punya wajib dah. Wa ma'na syukri lughatan huwa ma'na alhamdi istilahan bi ibdali lafzil hamidi bisyakiri, dan bermula makna syukur pada lughah, dianya itu makna alhamdu pada istilah, dengan balik gantau lafaz hamid dengan syakir. Dia gantau lafaz hamid dengan syakir, itu makna syukur pada lughah. Nyan kehnyan makna hamdu pada istilah. Pada alhamdu katuk pada hakikat, syukur mentang pada lughah. Syukur mentang pada lughah. Sementara alhamdu katuk pada istilah. Syukur galam, syukur mentang lughah. Itu menandakan tinggi martabat syukur daripada alhamdu kau bebut, syukur mentang gua. Syukur mentang lughah. Dia gantau lafaz hamid dengan syakir. Sama dengan apa makna syukur pada lughah? Fi'lun yumbi'u an ta'zimil mun'imi bisababi in'amihi 'ala syakiri. Sabuh but yang tunjuk kepada ta'zim si mun'im, dengan sebab in'amnya si mun'im ke atas orang yang syukur nikmat. Syukur pada istilah sarful abdi jami'a ma an'ama Allahu bihi alaih ila ma khuliqa li ajlih, dan bermula dianya makna syukur pada istilah, pada hakikat dianya itu sarful abdi, mempergunakan oleh hamba akan sekalian barang
yang telah memberi nikmat oleh Allah Ta'ala dengannya barang ke atasnya hamba. Dia sarfu kepada apa dia pakai? Kepada barang yang diciptakan akannya nikmat karenanya barang. Kenan dia pakai bandum potensi yang kagejuk oleh Allah Ta'ala kegetanya. Gejuk potensi mata untuk kalon yang god-god, untuk kalon Quran, kalon kitab. Gejuk jara untuk berbuat baik ke gop, untuk bantu orang kenan dah pakai. Gejuk kaki untuk jauh masjid, untuk jauh balai, untuk jauh belang bantu orang syik. Kenan dah pakai. Dah pakai bandum potensi. Mana potensi bandum? Bandum sumber daya. Boh sumber daya fisik, boh sumber daya fikiran. Dah pakai kepada tujuan Allah Ta'ala gepegot atanya kenan. Kenan dah pakai. Itu namanya syukur pada istilah. Sama dengan bud ta'at katanya, itu wujud rasa syukur. Bud ibadah katanya juga wujud rasa syukur. Ya, sembahyang katanya wujud rasa syukur. Punya bahasa jenah pengejauhan tahan syukur. Sembahyang itu pengejauhan tahan syukur. Ya, ataupun esensi daripada ibadah adalah syukur. Wal ikhtisasi kan wa jumlatul hamdi mufidatun lahu walau kanat khabariyatan li'anna al-ikhbara bis-sana'i sana'un. Dan bermula jumlah alhamdulillah itu yang memberi faedah baginya puji, sekalipun ada ianya puji itu khabari, karena sesungguh ikhbar dengan sana itu sana, dan karena ikhtisas sekalian afradnya sana dengannya Allah Ta'ala. Ya, baik. Jumlah alhamdu sekalipun dikhabariyah pada lafaz tapi insya'i pada makna, dikarenakan ikhbar dengan sana itu sana. Itu ikhbar alhamdulillah, bermula segala jenis puji itu milik bagi Allah. Ikhbar itu. Nah, itu ikhbar. Tapi ikhbar di sana bahagian daripada sana. Ikhbar daripada sana itulah sana. Hana mesti diakeun ahmadullah. Hana mesti diakeun ahmadullah. Hana mesti diakeun ahmadullah. Jud alhamdulillahi, jud lillahil hamdu. Wal ikhtisasi jami'i afradihi bihi ta'ala, dan karena terkhusus sekalian afradnya puji dengannya Allah Ta'ala. Bandum puji terkhusus dengan Allah Ta'ala. Bandum puja. Kata maklum puja secara garis besar ada 4. Ada puji khaliq bagi khaliq, puji makhluk bagi makhluk, puji makhluk bagi khaliq, dan puji khaliq bagi makhluk. Bandum matanya daripada Allah Ta'ala dan muwa kepada Allah Ta'ala. Wa in usyira bi al ila ghairi kullil afrad likaunil hamdi sifata dzatin aw sifata fi'lin. Sekalipun diisyarahkan dengan al kepada selain tiap-tiap afrad, dikarenakan keadaan puji itu sifat zat ataupun sifat fi'il. Yang terpuja pe zat Allah Ta'ala, pe sifat Allah Ta'ala. Barang apa je. Yang mahmud itu zat Allah ataupun sifat Allah, apapun boleh. Bermula segala puja muwa kepada Allah. Apa yang puja orangku, pe zat Allah, pe sifat Allah. Terserah. Apapun. Hana keluar puja kepada Allah, yang mahmud itu menjadi sifat zat, yang mahmud itu menjadi sifat fi'il. Zat dan fi'il juga milik Allah. Sama dengan itulah makna ikhtisas. Sekalian puji hanya bagi Allah, sekalipun al yang ada pada alhamdu bukan al istighraq afrad. Al pada alhamdu itu al lil jinsi. Al lil jinsi bukan istighraq. Bukan istighraq, tapi terkhusus kita kepada Allah Ta'ala. Hanya keluar daripada dua, yang mausuf dengan puji zat ataupun fi'lu. Wa quddimal musnadu ilaihi lil asli wal balaghah, dan didahulukan akan musnad ilaih dikarenakan asal dan karena balaghah, untuk mutabaqah boleh pegang. Untuk mutabaqah balaghah yang tengah pegah je no puja. Gepa awak kata alhamdu, hana giakeun lillahil hamdu. Giakeun alhamdulillah. Awai musnad ilaih lil asli.
Wal balaghah, mana balaghah ini mutabaqah, sesuai dengan maqam. Maqam puja dia dahului lafaz yang tunjuk kepada makna puja. Lafaz yang tunjuk kepada makna puja lafaz alhamdu. Hana dia akan lillahil hamdu. Dia akan alhamdulillah. Apa makna asal? Apa makna asal? Dia dahulu musnad ilaih karena asal apa ya? Asal ada beberapa makna. Ada makna asal mansya' syai'. Ada makna asal ma yatafarra'u. Ada makna asal ma yubna alaihi ghairuhu. Ada makna asal rajih. Ada makna asal dalil. Ada makna asal qa'idah mustamirrah. Macam tu. Ada makna asal surah maqis alih. Ini apa makna asal? Apa makna asal ini? Apa makna asal? Apa makna asal ini? Jelas. Wa urifa bi al yata'atta ma yasluhu ay yurada biha. Dan dimakrifahkan akan dianya alhamdu dengan al, supaya bahwa mungkinlah barang yang patut ianya barang, yang patutlah bahwa diiradahkan dengannya barang, yang patutlah bahwa diiradahkan akan dia dengannya barang. Dan dimakrifahkan akannya alhamdu dengan al, supaya bahwa patutlah mungkinlah barang yang patutlah bahwa diiradahkan dengannya barang. Apa makna haji? Apa surah haji? Dia pemakrifah hamdunya dengan al, nya mungkin tak iradah apa yang mungkin, apa yang patut. Nya mungkin tak iradah apa yang patut dengan alnya. Beda al tu beda makna. Al yang jid kepada tanda makrifah ada banyak. Al-ahadi pih gebagi, al-ahadi zihni, ahadi zikri, ahadi huduri. Al-lil jinsi, al-istighra afrad, al-lil kamal. Beda-beda makna al, untuk beda-beda iradah. Terserah untuk apa makna alnya. Untuk nak ke halam, menyeperoleh tahqiq surah ke atas pengupasan bismillah, katanya mesti tajak kalon kitab Kashful Lisam an Mukhaddaratil Afham. Wa tahqiqul kalami 'ala al-hamdi wasyukri wal madhi lughatan wa istilahan wa nisbatihi baina afradil jami'i fi risalatil mutaqaddimah. Dan bermula tahqiqul kalam, dan bermula tahqiq kalam ke atas tahqiq ke atas puji dan syukur dan madah pada lughah dan pada istilah, dan nisbah di antara segala afrad-afrad sekalian itu sabit pada risalah yang terdahulu sebutnya. Apa itu risalah? Kashful Lisam an Mukhaddaratil Afham karangan Syekh Ahmad Ad-Damanhuri. Nya menyotak kena tepu tahqiq pembicaraan tentang puji, tentang alhamdu, tentang al-madah, tentang syukur pada lughah dan pada istilah, tentang nisbah bainahum. Penisbah antara madah dengan sana, penisbah antara madahnya dengan syukur. Penisbah haji nisbah umum khusus mutlak, penisbah haji nisbah umum khusus min wajhin, penisbah haji nisbah mutadhaifain. Yang kenal kalon, yang lengkap ya ploh ini. Wal badi'u al mubdi'u lisyai'i ala ghairi mithalin. Dan bermula al badi', alhamdulillahil badi', sabah-sabah dia pula. Itu al mubdi' lisyai', itu yang menciptakan bagi sesuatu ala ghairi mithal, ke atas selain ada contoh. Dia pegot sesuatu oleh Allah Ta'ala hana gambar, hana blueprint, hana gambar konstruksi, hana contoh. Itu namanya badi'. Fahuwa fa'ilun bimakna fa'il
Maka bermula dianya badi' itu wazan fa'il, amsilah mubalaghah dengan makna fa'il. Dengan makna yang mengerjakan. Jihna dua kan? Makna fa'il. Makna fa'il fa'il, makna fa'il maf'ul. Nah, kamu faham ya? Pokoknya bernahu kamu faham. Wa yutlaqu 'ala syai'il mubda'i fa huwa bi ma'na maf'ulin. Dan diitlaqkan akan dianya badi' ke atas sesuatu yang diciptakan, al-mubda', 'ala syai'il mubda', sesuatu yang dibikinkan tanpa ada contoh. Maka bermula dianya itu sabit dengan makna maf'ul, sama dengan badi' ba'watanya bermakna maf'ul, syai' mubda'. Wa itlaquhu 'ala Allah Ta'ala sahihun bil ma'na al-awwal, mustahilun bil ma'na tsani. Dan bermula itlaq, apa makna itlaq? Pakai. Dan bermula pakainya badi' ke atas Allah Ta'ala itu yang sahih, itu yang benar, bil ma'na al-awwal, dengan makna yang pertama, yaitu dengan makna fa'il, ban al-mubdi' li syai' ala ghairi misal, itu yang mustahil dengan makna yang kedua, yaitu dengan makna syai'ul mubda' ataupun dengan makna maf'ul. Karena mungkin Allah Ta'alanya syai'ul mubda', Allah Ta'alanya badi' dengan makna isim fa'il. Kata-kata al-hadi pemakaian jih kepada dua. Kata-kata al-hadi, alhamdulillahil badi'i al-hadi. Badi' kamu faham? Nah, mana badi'? Fa'il, nah mana badi' maf'ul. Sah dia pakai kata badi' kepada Allah Ta'ala dengan makna fa'il. Hadi juga pernah kepada dua makna. Makna yang pertama al-hadi adalah ad-dal ila tariqatil muwassilati ilal matlub, yang menunjukkan ke atas satu jalan, yang jalan itu menyampaikan kepada matlub, tujuan. Kan kepetunjuk tujuan, kepetunjuk jalan untuk jak tujuan. Petunjuk jalan untuk jak bak tujuh. Itu al-hadi. Kata-kata al-hadi dengan maknanya itu musyarikat di antara Allah Ta'ala, anbiya Allah Ta'ala, awliya Allah Ta'ala, dan bandum orang yang berdakwah kepada Allah Ta'ala daripada makhluknya. Allah al-hadi, betul. Rasul al-hadi, betul. Anbiya al-hadi, betul. Awliya al-hadi, betul. Da'in ila Allah Ta'ala al-hadi cid. Ad-dal ala tariqatil muwassilah ilal matlub. Lafaz mushtarak. Cid mana al-hadi? Khaliqul hidayah fil qalbi, yang menciptakan hidayah petunjuk dalam hati. Yang khaliqul hidayah fil qalbi, makna al-hadi itu terkhusus dengan Allah Ta'ala, tidak musyarak bain Allah wa anbiya'ihi wa rusulihi wa kulli da'in ilaihi. Ya, sama dengan ada dua makna al-hadi. Yang dimaksudkan di sini al-murad huna adalah makna al-hadi itu sebagai ad-dal ila at-tariqatil muwassilah ilal matlub. Wal bayanu al-idahu, dan bermula al-bayan yang dalam bait itu al-idah, artinya menerangkan, membuat sesuatu jadi wuduh. Idah, membuat sesuatu jadi wuduh, membuat sesuatu jadi terang, menerangkan, artinya bayan di sini. Wal mahya' at-tariq, dan bermula makna mahya' ila bayani mahya'i, makna mahya' adalah at-tariq, jalan. Makna ar-rasyad adalah as-sawab, yang betul. Dan sabit pada zikril badi', menyebut kata badi' dan kata bayan itu bara'ah istihlal. Dan bermula dianya bara'ah istihlal itu bahawa menyebut oleh si mutakallim pada awal kalamnya si mutakallim akan apa dia sebut, akan barang yang memberitahu oleh dianya barang dengan maksudnya si mutakallim, sebagaimana barang yang selagi datang pada fan yang ketiga, yaitu fan badi'. Bak cukeh kata bayan, bak cukeh kata badi' ila bayani mahya'ir rasyadi, bak cukeh kata badi' alhamdulillahil badi'il hadi, itu ada bara'ah istihlal. Apa itu bara'ah istihlal? Disebut oleh mutakallim pada awal kalam mutakallim sesuatu yang memberitahu dengan maksud kalamnya si mutakallim,
Sama dengan otagiakeun alhamdulillahil badi'il hadi. Oh, kitab menyokeun teu bicara ilmu badi'. Ila bayani mahya'ir rasyadi. Oh, kitab menyokeun teu bicara ilmu bayan. Sekalipun makna badi' itu bukan ilmu badi'. Sekalipun makna bayan lambit bukan ilmu bayan. Makna badi' lambit al-mubdi' li syai' ala ghairi misal. Makna bayan lambit al-idah. Sindir. Jadi bara'ah macam-macam. Ada bara'ah istihlal, ada bara'ah maqta' namanya. Bara'ah maqta', bara'ah sesuatu yang mengisyar kepada selesai. Alhamdulillahi ala tamami. Segala puji bagi Allah ke atas sempurna. Oh, nya kitabnya ke arab tamat. Qala amadda arbaban nuha wa rassama syamsal bayani fi suduril ulama. Memberi madat oleh Allah Ta'ala, telah memberi madat, telah memberi kelebihan pada kebaikan oleh Allah Ta'ala akan orang-orang yang mempunyai akal. Warassama, dan menetapkan oleh dianya Allah akan matahari bayan fi suduril ulama, pada hati-hati para ulama. Jatah al-ulama, ulama na hamzah ino qafiyah bait untuk pepah hana dia boleh hamzah sebab ikut mim nyo qafiyah mutlaqah namanya. Itu mana qafiyah mutlaqah? Bait yang ujung di huruf ilat. Ingat, bait yang ujung di huruf ilat namanya qafiyah mutlaqah. Warassama na alaihi itlaq. Na qafiyah muqayyadah. Qafiyah muqayyadah yang ujungnya bukan huruf ilat. Nah, di saat ujung di yang pertama huruf ilat alif itunya dan dituntut kepada ujung bait juga harus huruf yang sama. Itu buhu rajat. Harus dengan huruf yang sama. Alhamdulillahil badi'il hadi dai ila bayani mahya'ir rasyadi dai cit. Amadda arbaban nuha wa rassama mim nar alih itlaiku. Syamsal bayani fi suduril ulama. Mim yang ujung di alih itlaq. Tidak boleh ada hamzah lagi. Yughtafaru fin nazmi ma la yughtafaru fin nasri. Diampunkan pada nazam barang-barang yang tidak diampunkan pada nasar. Aqulu al-imdad i'ta'ul madad. Bermula imdad yang dalam bait itu maknanya i'ta'ul madad, memberi madad. Apa itu madad? Dan bermula dianya madad itu ziyadah, lebih pada kebaikan. Hana imdad dalam bait yang na amaddah. Tidak ada imdad dalam bait, yang ada amaddah. Kau hana giakun aqulu amaddah i'ta'ul madad. Kagiyakun aqulu al-imdad i'ta'ul madad. Pakah nagiyakun medih kagiyakun menau. Hanjut boh makna sesuatu dengan makna fi'il. Harus menerangkan makna sesuatu lewat masdar. Sebab makna fi'ilnya berubah-ubah. Sementara makna masdar tetap. Maka dia harus dia taswir sesuatu dengan makna masdar. Amadda masdar ji imdad. Makna imdad i'ta'ul madad, makna madad ziyadatun fil khair. Wal arbab jam'u rabbin wal muradu bihi hunas sahibu. Dan bermula arbab, kalimat ji itu jamak daripada rabbun. Rabbun, arbab. Wal muradu bihi hunas sahib, dan bermula murad dengannya rabbun di sini itu as-sahib. As-sahib bukan malik. Malik. Sahib sahib. Apa makna sahib? Makna sahib ada dua. Ada makna sahib suhbah. Ada makna sahib zu. Lagi zu malin. Yang mempunyai yang mempunyai apapun, yang mempunyai milik, yang mempunyai secara ijarah, mempunyai secara i'arah, mempunyai secara ikhtisas. Hana bandum yang nasaho kita yang milik. Lagi yang nasaya saja. Kan milik itu ikhtisas. Tanya na akal saja. Bukan milik akal. Akal ada Allah Ta'ala juga katanya. Na bak katanya musahabah. Sahib. Bukan malik.
Ini bentuk pengakuan sufi. Wan nuha jam'u nuhyatin wa hiya al-aqlu. Dan bermula makna nuha yang na dalam bait itu jamak daripada nuhyah, dianya itu akal. Akal. Itu mana akal? Lagi itulah akal. Alal mudrik. Itu mana akal? Mudrik. Al-mudrik yang memperdapatkan ma'ani. Yang tasawur ma'ani, yang memperdapatkan ma'ani. Nah, makna akal ruh. Nah, boh yang mutaradif. Ruh, al-qalbu, an-nafsu, al-aqlu. Sama. Kalau dalam kitab tasawuf, baik hanya tok tauhid tasawuf. Baik hanya tauhid tasawuf, tasawuf. Makna akal tak faham. Mutaradif. Ruh, akal, nafsu, dan al-qalbu. Itulah yang mu'atab, itulah yang mu'aqab, itulah yang mukhatab. Yang khitab oleh Allah Ta'ala pada hakiki itulah al-qalbu. Apa makna al-qalbu? Al-qalbu punya alih bahasa jantung. Arti ini jantung. Lahmun sanubari. Satu bentuk daging yang dalam tubuh manusia. Fi janibil aisari minas sadri. Pada pihak kiri daripada dada. Bentuknya bentuk buah sanubar. Kalau dalam kamus Marbawi. Sanubar. Bok sanu. Bentuk bersih, bentuk hati. Bentuk jantung. Sebenarnya kan hati jantung mana al-qalbu. Tapi yang dimuradkan dengan al-qalbu dalam kitab itu latifah rabbaniyah. Satu latifah milik Tuhan yang na ta'alluq, yang na perikatan ji ngon hati ataupun jantung hissi. Inan ke na ma'dinur ruh. Tempat bersemayamnya ruh. Dalam kitab Laha Tajwif mencoba penerangan ketabiban. Na rongga-rongga. Jantung na rongga, hati na rongga. Mana al-qalbu itu secara ahli bahasa jantung membiasa dia pegang hati. Tapi maksud dia konyan. Maksud dia latifah. Tempat nazar Allah Ta'ala. Tempat tilik Allah Ta'ala. Tempat itu ismu zat. Mata katanya wata meratib dalam tariqat Naqsyabandi. War rasmu huna ibaratun 'anil isbat. Dan bermula rasmu di sini tidak ada rasmu lambit. Yang na lambit rasama. Yang na lambit rasama. Mudah rasama mutarsim tu. Rasama masdarnya tarsim. Ini kagak ulang rasmu. Ada tarsim rasmu ci. Ada tarsim juga rasmu. Pelih rasmunya. Yang dimaksud dengan rasmu di sini adalah isbat. Menetapkan, tetap, kokoh, kuat. Dia kuat, dia tetap, dia kokoh oleh Allah Ta'ala mata urabayan lam hati para ulama. Wal bayan al-mantiqul fasih al-mu'rib amma fi dhamiri. Dan bermula bayan itu al-mantiqul fasih, itu tutur yang fasih. Al-mu'rib yang menyatakan oleh dia daripada barang-barang yang na dalam hati. Tutur bertanya yang fasih, yang dia pelahi barang yang dalam hati, itu namanya bayan. Sama dengan itu adalah bayan ataupun fasahah pada kalam. Fasahah ada banyak-banyak. Na fasahah pada kalam. Na fasahah pada kalimat ataupun fasahah pada mufrad. Nama lain daripada fasahah pada kalimat, fasahah pada mufrad. Nama lain fasahah pada kalam, fasahah pada murakkab. Naukeun tu fasahatul mufradi ay yakhlusa min tanafurin gharabatin khulfin zukin wa zil kalami min tanafuril kalim wa dha'fi ta'lifin wa ta'qidin salim. Tu hukeun tu. Jadi ilmu bayan sebenarnya untuk membantu getanya dalam menciptakan kalam yang fasih. Kalam yang fasih. Yang kalam yang fasihnya dapat
mengungkit, dapat meluahkan sesuatu yang dalam hati katanya. Sesuai. Ya, bukan fasih itu dengan makna fasahah tajwidiyah. Ini fasahah bayaniyah. Bersih kalam katanya daripada tanafur, bersih kalam katanya daripada gharabah. Bersih kalam katanya daripada mukhalafah qawaid. Bersih kalam katanya daripada dha'fu ta'lif. Untuk fasahah. Ya, wa idafatuhu lima qablahu min qabili lujainil ma. Dan bermula idafahnya kata al-bayan lima qablah bagi barang yang ada sebelumnya, syamsal bayan itu bahagian daripada pihak lujainil ma. Kata hadraji al-ma kal lujain, dia buang adat tasbih, dia puduk tasbih, dia puduk musyabbah ba tempat musyabbah bih, kemudian dia idafah. Menanjid berlaku ini pada syamsal bayan. Asal dia adalah al-bayanu kasyamsi, dibuangkan adat tasbih iaitu kaf, kemudian dia puduk musyabbah ba tempat musyabbah bih, kemudian dia idafah. Asal dia asyamsu al-bayan kasyamsi. Jadi syamsal bayan. Asal dia ilmu bayannya lagi mata ura. Dojit mata ura ilmu bayan. Untuk dia takrir ruku. Satu kemungkinan dia itu majad isti'arah makniyah takhiliyah, satu kemungkinan dia itu majad isti'arah tahqiqiyah. Wa yahtamilu tashbihul bayani bin nahari fa fihi makniyatun wa takhyiliyatun. Dan ihtimallah tashbih bayan dengan nahar, maka sabit padanya itu makniyah dan takhyiliyah. Kon daripada pihak lujainil ma. Pihak lujainil ma kita kenal sebagai tashbih baligh. Nama lain dia adalah tashbih baligh, lagi yang dalam kitab Sawi Dardir. Satu kemungkinan syamsal bayan bukan tashbih baligh. Wajid isti'arah makniyah takhiliyah. Pajana isti'arah makniyah takhiliyah ba syamsal bayan. Kagaya bersama ilmu bayan ngon uro. Kon mata uro. Gaya bersama bayan ilmu bayan ngon uro. Kon mata uro gak bersama ngon uro. Lazim daripada na uro na mata uro. Nanku hujud majad isti'arah makniyah takhiliyah. Kiban majad isti'arah makniyah takhiliyah. Majad isti'arah makniyah takhiliyah hana gaya sebut li musyabbah bih, yang na gaya sebut lawazim musyabbah bih, lawazimnya saja. Gaya iktifak yang sebut musyabbah bih hanya gaya sebut lawazim. Contoh di dalam kitab Sawi adalah adfarul maniyati nashibat bi fulanin. Guke mate daka diklok si pulan. Si pulan je kai klok lagu kai mati. Perti je si pulan je ka mati. Yang apa gaya persaban? Gaya persaban kematiannya ngon sabuk. Gaya persaban kematiannya ngon binatang buas. Horot saban. Rot sama-sama dapat membinasakan jiwa. Tapi hana gaya balik kata-kata sabuk. Kata-kata sabuk hana li ka gelipat. Gelipat ngompe, gelipat dengan lawazim sabuk iaitu adfar. Kuku. Kuku itu lawazim sabuk, lawazim hewan buas. Akhirnya juga adfarul maniyah. Kuku mati telah mencengkeram si polan. Itu majad isti'arah makniyah takhiliyah. Ka maklum lagi tanya majad isti'arah makniyah dengan takhiliyah hande ploh. Kapan-kapan dia itu makniyah, dia itu takhiliyah. Dikarenakan ini majaz bil kuna itu tahu. Wa yahtamilu isti'aratu syamsi li qawaidi ilmi al-bayan. Fal isti'aratu tahqiqiyatun. Dan ihtimallah isti'arah syamsu meminjamkan kata syamsu bagi kaedah-kaedah ilmu bayan. Maka bermula isti'arah itu tahqiqiyah. Nah, kemungkinan apa? Leboh kemungkinan. Kemungkinan yang ketiga adalah dia isti'arah syamsu bagi kawaid ilmu bayan.
Maksud daripada syamsu adalah qawaid ilmu bayan. Dan dia pun tetap oleh Allah Ta'ala akan qawaid ilmu bayan dalam hati ulama. Pihak lagi akan dia pun tetap oleh Allah Ta'ala akan qawaid ilmu bayan dalam hati ulama. Mana mana akan dia akan oleh Allah Ta'ala dia pun tetap oleh Allah Ta'ala akan mata waqo gedan tahu gekun qawaid bersama qawaid ilmu bayan ngon mata waqo horet sama. Horet gara-gara qawaid ilmu bayan memahami kaedah ilmu bayan. Jadi nampak kepada getanya. Apa yang nampak? Lagi mata rocit wujud mata roh zuhur asya. Itu segi sama. Sekalipun sama pada yang pertama itu sama pada maknawi, sama yang kedua pada hissi, tak masalah. Penting ada kesama. Tapi tak sama 100% kon tasbih nanti. Itu bukan tasbih, namun dong tasbih. Makna kaunil bayani kasyamsi annahu yadhharu bihi ghairuh wa huwa al-ma'ani kama anna asy-syamsa yadhharu biha ghairuha wa in kana adh-dhuhurul awwalu ma'nawiyan wa tsani hissiyan ay bi'tibaril muta'allaqi fihima. Dan bermula makna maksud keadaan bayan itu sama lagi mata urah itu sesungguhnya hal wasya'an jadi zahir dengannya bayan oleh selainnya bayan dan bermula dianya itu ma'ani makna-makna itu zuhur jadi aktual segala sesuatu yang berupa ma'ani dengan sebabna qawaid ilmu bayan. Sebagaimana barang sesungguh matahari itu jadi zuhur dengan sebabnya matahari oleh selainnya matahari gara-gara matahari yang selain matahari dihendup. Wa in kana zuhurul awwalu ma'nawi sekalipun adalah zuhur yang pertama itu ma'nawi yang ada pada ilmu bayan dan bermula zuhur yang kedua itu hissi pada hawas yang dihikalan oleh mata kepala. Beda muta'allaq ya ai bi'tibaril muta'allaqi fihima artinya dengan i'tibar muta'allaq pada keduanya. Apa makna muta'allaq? Tempat imbas yang zuhur dengan sebab mata dunia itu muta'allaq. Yang zuhur dengan sebab ilmu bayan ma'ani itu muta'allaq ya. Apa mana bi'tibaril muta'allaq? Kalau pegah na zuhur bandua ya. War rasmu li ma'nal bayani la lahu dan bermula rasmu tetap isbat itu sabit bagi makna bayan tidak baginya bayan. Yang gejak pun tetap kon bayan pecit makna bayan al-mantiqul fasih bedwa. Apa itu bayan? Al-mantiqul fasih al-mu'arib amma fi dhamir. Itu tidak mungkin marsum fi sudur. Dia itu marsum fil lisan. Mantiq tuto itu yang marsum fil lisan. Yang marsum dalam dada adalah makna daripada bayan itu. Ilmu. Was-suduru jam'u sadrin muradan bihi hunal qalbu ail latifatu fahuwa majazun bimartabataini. Dan bermula sudur itu jam'u sadrin muradan bihi huna al-qalbu yang dimuradkan hal keadaan yang dimuradkan dengan dianya sudur di sini itu al-qalbu artinya al-latifah sesuatu pekerjaan, sesuatu bentuk yang halus. Fahuwa majazun bimartabatain, maka bermula dianya itu majaz dengan dua martabat. Itu untuk majaz bimartabatain. Yang maksud dengan sudur adalah kalbu. Yang dimaksudkan dengan kalbu adalah latifah. Al-qalbu bukan kalbu yang jismani. Murad daripada kalbu itu bukan kalbu jisma, bukan kalbu jisim. Tapi kalbu mahal nazarillah. Tempat kalon Allah. Itulah latifah. Latifah. Apa makna latifah? Amrun wujudi yang dia tak bisa dilihat oleh mata. Tapi dia ada. Hampir sama istilah haji dengan lataif 9. Lataif 9. Dekat-dekat.
Wa al fil ulama lil kamal, dan bermula al yang ada pada ulama itu al lil kamal. Kon al ahli, kon al jinsi, kon al istighra afrad, al kamal, al sempurna. Ulama yang bit-bitnya ulama yang gaya marsum, yang gaya resam oleh Allah Taala. Mata wa ilmu bayan yang ke dalam hati yang ulama yang sempurnanya. Bukan ulama su, bukan ulama orang-orangan. Ulama orang bit-bit, bukan orang-orangan. Orang-orangan lagi binatang. Leebe dia ton. Itu orang-orangan lagi binatang. Bahasa gasa tak je cerita pahadu berjuta lagi hewan. Lagi hewan. Seperti hewan. Wa al fil ulama lil kamal. Apa makna? Ail amilin. Artinya ulama yang amilin bi ilmihim. Ulama yang beramal dengan ilmu mereka. Wa fihi tambihun. Itu ada kodifikasi. Na tambihinan. Ayo tanda Syekh Ahmad Damanhuri kau malim tak? Kepegah al-aqilu tukfihil isyaratu anil ibanah. Orang yang berakal itu memada akan dia oleh isyarah, tidak perlu ibanah, tidak perlu menyata. Kasih kepegah fi suduril ulama, berkata ulamanya ulama yang amilin menggagakana al sabah ba ulama. Itu namanya isyarah. Dengan ilmu yang halus. Sesuatu yang halus, sesuatu yang daqiq minal ulum. Ilmunya na yang zahir, na yang mastur, na yang daqiq. Nyo salah satu daripada daqiq. Iwo klasifikasi ji kena. Iwo klasifikasi ji kepada min ulumid daqiqah. Kalau untuk dalam kitab Kashful Lisam an Mukhadaratil Afham dan sabit padanya itu tambih ala annal ilma, ke atas sesungguh ilmu, la yastaqirru itu tidak tetap ianya ilmu, wala yasbutu dan tidak kokoh ianya ilmu, illa fi qalbin takhalla 'anir razaili, kecuali pada jiwa yang, kecuali pada hati yang sunyi ianya hati daripada kejelekan-kejelekan. Li musadafatihi qalban khalian, karena musadafahnya ilmu, karena bertempatnya ilmu akan hati yang sunyi, fayatamakkana, maka sebab bahawa tetap ianya ilmu. Apa makna sadaf? Apa makna sadaf? Sadafnya makna di wi'a mana sadaf, peluk lagi mutiara, peluk uji dalam kerung mutiara, dalam cangkang mutiara. Cangkang itu sadaf, jauhar itu yang ada dalam mutiara. Sadaf peluk tempat, ilmunya bertempat hanya pada hati yang sunyi daripada keburukan-keburukan. Ilmu hanya mau bertempat pada hati yang bersih. Ilmu hanya hidup berarti yang kotor. Ilmu hanya hidup berarti yang gasa. Ilmu hanya hidup berarti yang hanya adab. Jauh. Fa innal hikmata idza lam tajidil qalba kadzalika fa innaha tarji'u min haitsu atat. Maka bahwa sesungguh hikmah, artinya maka sesungguh hikmah, karenanya itu apabila tidak memperdapat oleh dianya hikmah akan hati yang seperti demikian, maka sesungguhnya hikmah itu kembali ia min haitsu atas, daripada sekira-kira datang ia. Menantuh mana itu bit, mana itu mau, mana itu bit, mana itu mau. Assalamualaikum, kon tempat ke empat. Hana layak kah ke tempat ke no. Hikmah menyokatuh bahasa bawah hati yang tidak bersih, dia akan kembali red
ditamong. Ngakin min haitsu atat. Akai ditamong, akai nyan itu bit. Nah, makna haitsu jalan. Mana haitsu nahwu. Itu mana nahwu jihad, jalan, sabil. Nah, mana haitsu zaman. Wate ya. Jadi nadaraf zaman haitsu nadaraf makan. Juga taswir, taqyid, macam-macam. Mana haitsu. Lagi syair seorang sufi. Araftu hawaha qab la an a'rifal hawa fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Araftu hawaha qab la an a'rifal hawa fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Dia pakai syairnya li orang sufi. Araftu hawaha, kalun kenal kelezatan ma'rifah. Qabla an a'rifal hawa, segolom lun kuturi hawa-hawa yang lain. Banyak pun ilun ka kutu'uh rasa ilmu mukasyafah, ka kutu'uh rasa ilmu ma'rifah. Segolom kutubu rasa-rasa yang lain. Lazah jima' golom kuasa alam. Lazah sok baju baru golom, lazah mata lagak golom. Awal kutubu lezat ma'rifah. Fasadafa qalban khalian fatamakkana. Maka ilmu ma'rifah itu sadafa qalban khalian. Dia bertempat pada hati yang sunyi daripada keburukan-keburukan, hati yang masih bersih. Fatamakkana. Ma'rifah itu pun tamakun menjadi tetap istiqamah. Hana tarji'u haitsu atat. Tidak dia kembali lewat jalan dia masuk. Maka ji perle katanya dari muda, dari ubit didik. Hati itu harus bersih ya. Bersih hati. Riyadhah. Riyadhah ada mursyid yang membimbing. Tetok tenak, tetok tapak, tetok palit je. Ini leh lagi hewan, leh lagi binatang. Tak boleh leh lagi binatang. Tenak cik. Jual tenak berpasah ya. Ma. Mana? Tupoh. Ni tupoh je. Tabiat. Tabiat kita yang macam-macam. Cara mendidik tabiat. Tabiat keras. Dengan harus keras lagi ke atasnya. Tabiat lembut. Tidak boleh dengan keras. Cara mendidiknya harus dengan kelembutan. Tabiat lembut. Pelembut lah. Macam-macam. Maka perlu bimbingan seorang mursyid. Bimbingan seorang yang guru yang kamil. Menyebab katanya abu. Itu selaku mursyid harus patuh yang kiat, tunduk, taat. Mesti menyana baik duit. Mana mompok? Al-ilmu kepada fi sudur la fi sutur. Ilmu ini dalam jiwa, dalam dada, bukan pada tulisan. Cok ilmu bagak. Cok ilmu bagak lekeh cik nafuyut. Tu mana fuyut? Iya limpah gelah. Gelah harus siap. Harus siap menerima air. Berarti gelahnya baik anak segala. Anak aku dalam aku keluar. Nah, khudhil ilma min afwahir rijal. Al-ilmu bit ta'allum. Ilmu ini dengan ta'allum. La bir riwayah, bukan dengan riwayah. Ta'allum. Bismillah. Yang sebenar haji.
Yang sebenar aja. Kada pegawai pola mendidik dalam dunianya na dua. Na pola tadris. Na pola tarbiyah. Kita itu tak pakai pola tarbiyah. Bukan hanya tadris. Tadris itu darsun, baca, menyampaikan, mentransferkan ilmu. Terserah. Si pelajar itu paham, mengamalkan, mengerti, terserah. Itu tadris. Nah, tarbiyah. Rabba yurabbi tarbiyatan. Mana tarbiyah? Mendidik. Bukan hanya mentransfer ilmu. Mendidik. Jauh ilmu didik. Bupah, begat. Berpatuh, bertunduk, berinqiyat. Ngonyan katanya wujud ke orang. Semua butuh proses. Mentang payah getut baru wujud pegat kerincian. Tut. Nanti orang getut je. Mudah-mudah mentang. Mudah-mudah mentang. Berat duduk selama menit. Boleh nyala malam. Berat duduk selama menit ya. Boleh nyala. Malam. Jauh. Ya cik mana jangan tibit bata Aceh Raya. Lu nak raya di Aceh Raya. Umur 11 tahun lu pergi ajuk berusul limum. Aceh Raya ni. Mana bata Aceh Raya. Bata cerah bekah. Nah, katuh bak titik. Katuh bak titik. Dah baca nahu baca tu. Dah baca nahu baca tu, baik salah amanah dengan Abu.